hadton kadamaan kaya nung diri la kita magpuro kayakan ano man aton na aton diferensyahan maupay gud unta kun aton ginuro istoryahan. Sige na o kabugtuan magurusan na kita kaya lamraghan ka taloasan mapapapas na haluyuhan ka gugupan masirat na kaya lamraghan ka taloasan aadin na. Uyagan kabataan hasud ha eskwelahan an humay kun katbarida mo kay palayman mga hunihan katamsihan hasud hakalipayan kamurayawan kauswagan hingiyap hangatanan. Sige na o kabugtuan magurusan na kita kaya nunushan ka lalawdan mapapapas na haluyuhan ka gugupan masirat na kaya lamraghan ka taloasan aadin na. Never been touched, never been kissed mahamis an iya kutis an iya lawas mayagpis an iya panit manipis pagustan an mga paa an iya magpula-pula pagabaga hinog nga makupa. Uyab na edad palahing 16 tungkol kay bata pa ura-urahin ka malamig aniyang mga mata ura-urahin ka charming salitan karibal puros puging bisan na doon naroon diri ko na nababalibaran wala akong ka-in love inahatag kong ngatanan pero ang diferensya kung ako na aruhai bisan usang harap nalikay gudhiya. Never been touched, never been kissed mahamis ang iya kutis an iya lawas mayagpis an iya panit manipis magusag ang mga paa an iya magpula-pula pagabaga sinhinog ng makupa.
iti gustuhan, inintahap-tahap kasitihan, ay di naman to siningatian, anda mo nga karo kayakan. Tagay nga bangkero, tagay na yaw palipat, upaya itong imo pagpalakat. Matindaw tubig, bagay gulan kapait, lalap no'y habot dirigod na hapil. Padisan paksiw malinaga, sinog nga hasa-hasa, hinarangan nga sawsawan, im-im naglapsik hinugadan. Aberbutang iba si higustuhan, inintahap-tahap basi titangan, hay di na maantot siningatian, anda mo nga karo kayakan. Tagay nga bangkero, tagay na ayaw palipat, upaya itong imo pagpalakat. Matinaw tubig, bagay gulan kapait, lalap no'y hapot dirigod na hapit.